Ya mu service eno. Oyetsimbire aha ntebe y'omuny'eishengyero ahabw'eishaza rya Bukonzo East kandi okwatira ekibiina ekya National Unity Platform ebendera, Clois Bwambare, nahamya ku hariho ekyetengo ky'okutereeza enguuto omu kicweka eki aho n'aho okukyendeeza omubare gw'abantu abarikufeera aha nguuto eya Kasese Mbarara. Tuwete challenge yokwa road safety kusine security yetu ng'abandu kundibwa tuwete chitsebo ekyo chetu kuchana chinawute shonguda. Eki nikiijaho bwanyima y'okufa kwa Right Honourable Gad Mbayahi, owabaireho enganzi y'obusinga bwa Rwenzururu, orikugambwa kuba yaferire omu butandu aha nguuto niyo emwe eizooba ry'orwakabiri esande egi. Gad Mbayahi nagambwa kuba yatomeirwe ekimotoka ekitarikumanywa obu yabaire ari aha nguuto eya Mbarara Kasese, na bwanyima yatwarwa aha irwariro erya Rukoki General Hospital, ahu bamwihire nibamutwara ahari Kampala International Hospital omuri Ishaka, ahu yarugiire omu magara g'ensi egi. Omwe aha b'eka y'omugyenzi, Edison Bamuze, ahamize ku Mbayahi yagwire omuri butandu kutari kugira ngu bakamwita nk'oku engambo zibaire nizigambwa. Hamabanika oyu wa mubana akatomerwa bandu basatu bamwe mwiha nguda, oundi amatibite kwa motoka iramutomera yabere yabirenda hali nepikipiki amaripoti ku polisi ate hali hali omundu. Enganzi y'obusinga bwa Rwenzururu, Right Honourable Baltazar Kure Benson, hamwe n'abandi ba minisita b'obusinga bwa Rwenzururu bagambire aha buheereza n'emirimo etari emwe n'emwe ei yakozire businga nibwo bumwe. Ibiri Right Honorable Gadi abyakulire mwabya member owekyahanda kikuru kutya parliament y'obusinga, mwabya mwimaniri owekyamangu kyobusinga bwa Rwenzururu, kandi mwabya minisita oweminyetu kutsi abayouth. Gadi Mbayahi akegaita aha kibiina ekya National Unity Platform aha ntandikwa y'omwaka ogu, kandi ogu abaire nareebwa nk'omwe aha bebembezi abarikuza kutwara ekicweka eki omu maisho. N'obu araabe yabaire nanda kwetsimba aha ntebe ya chairperson w'entebe ya kataano, Gadi tarabaasize kuhandiikwa ekitongore ekirikujunaanizibwa aha buruuru ahabw'akaruuru ak'omwaka ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Itwe nk'ekibiina kya NUP nitushasha munonga ahabw'okuba tufeerirwe omushaija emanzi obiire ari ow'okureeberaho, ekyokureeberaho kiitu kihango. Nyowe kanwa kagamba nanye ndi omushomesa, twine motto ei turikwehuriza ngu "Because we are, the nation is." Abaturage omu kicweka eki hamwe n'abebembezi omu businga bwa Rwenzururu baija kuguma nibamwijuka ahabw'emirimo etari emwe n'emwe ei yakozire omu kicweka kye omu magara gye agamazire omu nsi. Amakuru aga gashakwa Mate Isaac omuri Kasese.